Selfoss. Það er Freyr Selfoss Rauður og Bjarni Darri Keflavík Blár. Næsti bolti er bolti 37. Áfram að segja, þú ert elda. Það er Kári frá Fram, Kári Hallinsson, Rauður Fram, Sigurður Gísli, Selfoss Blá. Hann þarf að koma fram. Og næsti bakkari það á eftir er bakkari nummer 38. Þetta er ekki bakkari Kjartjar, Kjartjar, Blá, en Morti Hugo, Ármanni, Blá. Nei, Hjalti er þetta Rauður frá Keflavík og Hugo er Blá. Thank you.
æðislega blá, það eru bara út frá einherja. Þannig að það er með að kjensa tilbúið og það eru svo næsta falla og búin við fér. Þú þurfur að verða að fyrirgefa og við skulum vera að vunda á þessu. Tjúmi! Hva?
Ah!